I desde ku a muda pa La Salle College, su gymzaal Shobukai Karate Do ta sigui krese. E skol na komienso tabata konta ku mas o ménos un binti hóben ku tabata train karate, pero desde ku a muda, e skol ta konta ku mas ku sinkuenta hóben ku ta train i na Kòrsou resientemente a logra saka kara. Ya, awor nos ta menos sinkuenta muchanan. Sinkuenta mucha? Si. Bo tabata na Kòrsou tambe, konta nos televidente kon a bai? Si, nos a bai e pre-panamericano. Nos a logra, el a bai exitoso, nos a logra trece ocho medaya, tres di oro, cuatro di plata y un di brons. Den kiko gana tur e medayanan? Den kiko? No, nos a gana den kata y kumite, kumite ta e combate. E combate. Yes. E combatenan a bai positivo anto? Ablief? E combatenan tabata positivo? Si, nos nos a bai, nos a trece. Uno, dos, cuatro ne. Anto e otronan ta kata. Bosnan ta traha hopi riba kata si aki na, no? Si, kata. Kata mas tanto. Nos ta aya nos ta sali mas tanto den kata. Kumite ta e otro parti. E kompetensia na Kòrsou tabata konta ku hopi partisipante i tabata bon organisá. Ai nos ta kompetí ai kinanan nos a ripará ku nan a triplifiká kasi 400 atleta i tambe di nivel halto no. Nos a nos konfrontá ku paisnan manera Argentina, Santo Domingo, Martinique, Surinam ku ta grandísimo i un nivel halto kual nos muchanan a siña batayá den nan i nos a logra manera mi ta bisa bo di ocho atleta ocho medaya i di manera Shidon i Robert a splika e trabou duro a duna su frutonan no. Ta mira e parti organisatorio tabata di un nivel halto tambe? Oh si, sigur ku si. E biaha kinan nan a kambia e skema di e kampeonato Cual a haciele bay mas lihe y mas deportivo bo por bisa cual ta mas agradabel pa participa den djele. Sigur cu si. Oh yes. Y esey ta e parti positivo no? Pa cana smooth no? Sigur cu si. Ki ta basa e muchanan ta nan ta competi riba menos stress, nan tin nan tempo y el a bay bon. Kere mi muchanan aki a duna bataya y nan a mustra nivel. Te ku mi ta kere ku na final di dia nan a duna nan nan luga dor di duna nan un aplauso dor di e organisadornan. Sigur ku si. Un pabien na e muchanan ku a logra e bon resultado aya na Kòrsou. I nos ta den fin di siman shownan. Ronnie a le kitao ke makaku pa timá boso tras den fin di siman. So ta problema. Ganador, chi, bo tin un bai wak ta, ta bo mes lo sa. Ha?